Dan saya akan uji nyali guys selama 5 menit. Pengen nyoba di sini guys. Tuh lokasi penampakannya guys. Bukan penampakan sih, tapi lokasi itu apa namanya? Katanya banyak yang ngelihat hal-hal mistis guys. Itu intinya pocong. Dan saya di sini akan uji nyali beberapa waktu guys, paling 5 menit guys. Dan kita akan panggil. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya Roh Adam, ya Muroh, ya Rul Goib, ya Rul Jasad. Hadir? Lihat, tuh. Oke guys, ada penampakan guys.